Esta es la paleta que yo comúnmente utilizo. Por supuesto pueden agregar todavía más colores si lo consideran necesario, pero con estos 9 colores es más que suficiente para mezclar cualquier color. Tengo por supuesto blanco y negro para mezclar mis grises, amarillo cadmio limón, amarillo ocre, siena tostada, rojo pirrol medio, rosa quinacridona, violeta dioxazina, azul ultramar, azul cerúleo talo y verde talo. Una vez que hemos elegido los colores con los que vamos a trabajar, conviene familiarizarnos con ellos. Entender qué es lo que va a hacer cada color cuando lo agreguemos a una mezcla. El ejercicio que voy a hacer para observar esto es mezclar todos mis colores con un mismo color. En este caso un verde claro, pero lo mejor sería hacer esto con varios colores para ver cómo nuestros colores alteran a este color. Primero tengo el amarillo limón. Es un color que es análogo al verde. Sabemos que el verde es la mezcla de amarillo y azul. Entonces agregarle más amarillo va a intensificar el color. Vamos a obtener un verde más brillante y por supuesto más claro. El amarillo, al ser un color claro, aclara nuestra mezcla. El amarillo ocre también vuelve un poquito más amarillento a este verde, pero vemos que no lo aclara. El amarillo ocre no es un color tan claro como el amarillo limón. Tampoco satura demasiado la mezcla porque, bueno, también el amarillo ocre es un color menos intenso. Entonces, cuando quiero que una mezcla sea muy amarilla o se resalte mucho el amarillo, utilizo el amarillo limón. Y cuando le quiero dar simplemente un poco de amarillo sin que se intensifique demasiado el color, puedo utilizar el amarillo ocre. El siguiente es el siena tostada. Es un color anaranjado, es decir, tiene amarillo y un poquito de rojo. Entonces, al añadirlo al verde, va a calentar la mezcla, pero vamos a ver que sigue trabajando el amarillo que contiene este naranja. Ya con el rojo se empieza a volver pardo. El rosa quinacridona es un rojo un poquito más frío y vemos que nos da un pardo un poquito más neutral. Es decir, si comparamos los dos rojos, el rojo pirrol y el rosa quinacridona, vemos que el rojo pirrol tiene un poquito más de amarillo que está haciendo que todavía se vea algo de verde, un verde ya muy cálido, pero el rosa quinacridona como que sí tiende a aplanar mucho más el color. Si lo comparamos con el que sigue, que es el violeta dioxazina, ahí vemos que la mezcla se empieza a volver mucho más gris, mucho más neutral. No vemos ni violeta ni verde, ¿no? Se volvió un color mucho más grisáceo y se ve que en la mezcla ya no hay nada de amarillo. Luego tenemos el azul ultramar. El azul, como habíamos dicho, es el otro color análogo del verde, pero el azul ultramar tiene un poquito de violeta, entonces va a ser un verde no muy intenso. El siguiente es el azul cerúleo, que al tener un valor de luminosidad muy parecido a nuestro verde, no lo va a oscurecer demasiado. O sea, y lo que está haciendo este azul es quitarle un poquito lo amarillento al verde. El verde que estoy usando aquí como base tiene mucho amarillo. Por eso fue que en el violeta encontró su punto de mayor neutralidad. Y por último, el verde talo, que obviamente al añadirle más verde al verde lo va a saturar. Así obtenemos el verde más intenso. Por supuesto ayuda a tener una paleta más o menos regular. Es decir, yo pinto siempre con estos colores. Cuando llego a encontrarme con un color que con estos colores no puedo lograr, o cuando necesito alguna otra propiedad del color, por ejemplo, un color más transparente para una veladura, bueno, pues ahí recurro quizás a un color extra. Pero no ando cambiando de paleta cada que pinto. O sea, yo ya sé cómo va a funcionar el siena tostada cuando lo agrego a cualquier otro color, porque estoy muy familiarizado con ese color. Si un día pintara con siena tostada y luego otro con ocre rojo y luego otro día con rojo óxido transparente y luego otro día con terra rosa, pues obviamente me voy a hacer bolas. Hacer ejercicios como este nos ayuda a conocer mejor nuestros colores y entender cómo se comportan cuando se combinan con otros.